Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Ацентртә алхратә комиссиа ареферендум алҵшәақәа рзы ақәҵара аднакылеит. Абжьыҭара иаанарԥшит ареферендум аҿы иқәгылаз азҵаара ауаажәлар шазыҟоу ҳәа иԥхьаӡоит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҟәа 2015 шықәса ахыҵра азгәаҭара иазкыз аныҳәақәа хыркәшан аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит амҽыша имҩаԥысыз ареферендум инадҳәаланы. Я обращаюсь к вам, чтобы выразить благодарность за проявленное терпение и мудрость. Вчера прошёл референдум по вопросу о досрочных выборах президента Абхазии. И мы, несмотря на все существующие политические разногласия, смогли проявить толерантность по отношению друг к другу. Мы шаг за шагом преодолеваем этот кризис. Власть прилагает все усилия для этого. Но я должен сообщить, что в первую очередь это заслуга всего народа Абхазии. Вчера в 7 часов утра по всей республике были открыты участки для голосования. Я с полной ответственностью заявляю, что со стороны государственных структур были обеспечены все условия и соблюдены все законодательные нормы для свободного волеизъявления каждого гражданина Абхазии. Народ сделал свой выбор, и я настоятельно призываю все политические силы республики уважать его и не создавать новые предпосылки для дестабилизации нашего общества. Вчера объективы мировых СМИ были нацелены на Абхазию, и за нами пристально следили в мире. И мы продемонстрировали окружающему нас сообществу, и, что наиболее важно, самим себе, что мы в силах решать сложные государственные вопросы в правовом русле. Важно понимать, что каждый преодолённый кризис делает нас сильнее. Это были сложные месяцы для нашего государства и нашего народа. Но мы прошли этот этап, и необходимо думать о завтрашнем дне. Впереди много работы. Мы не делим народ на своих и чужих, выступая за взаимодействие по всем направлениям деятельности государства. Готовы принимать конструктивную критику. Один человек не построит благополучное государство. В этом строительстве должен принимать участие каждый из нас, добросовестно выполняя свои обязательства перед государством и обществом. Власть работает для народа и во имя его благополучия. Давайте перестанем раскалывать наше общество и подрывать устои государства, а единым фронтом будем шаг за шагом строить его светлое будущее. Еихшьаалоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ареферендум алҵшәақәа. Уи рылеиҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы Баҭал Тапаӷәуа. Ишыжәдыруа еиԥш, иацы имҩаԥысит ареферендум. Алҵшәақәа зегьы-зегьы акомиссиақәа ианаарга ашьҭахь, ахадаратә комиссиа ареферендумтәы абраҵәҟьа аизара ҳаман, иҳаԥхьаӡеит иааиз алҵшәақәа зегьы, акомиссиақәа рҭыԥқәа рҟынтә иааиз, иԥхьаӡоуп. Ареферендум мҩаԥымсӡеит, алҵшәақәагьы ишәасҳәар ауеит, алхра ианын асиаҿы 132 897-ҩык. Рхы аладырхәит 1638-ҩык. Уи иҟанаҵеит процентки 23 хәҭеи. Абжьы арҭеит 650-ҩык, мап ацәыркит 661. Абиуллетенқәа ииашамкәа ҳәа иԥхьаӡоуп, ибжьыху ҳәа 117 цыра. Азакәан агла ҳәа џьаргьы иҟаӡамызт, ашшыбӷьыц ҳәа аӡәгьы акгьы имыҩӡеит, имҩаԥысит азакәан ишахәҭоу ала. Акомиссиақәа зегьы-зегьы ишыжәдыруа еиԥш, асааҭ 7 рзы иаатит, асааҭ 8 рзы иадыркит, џьаргьы, нас, агхаҳәак иҟарымҵаӡеит, иааргаз аҭыԥқәа рҟынтәи, акомиссиақәа рҟынтәи ареферендум атәы игәаҳҭеит, зегьы-зегьы ииашаны ихарҭәаауп, џьаргьы уи аганахьала проблема ҳәагьы ыҟаӡам. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Уи иазкын ииуль 10 рзы атәылаҿы имҩаԥгаз ареферендум. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, абжьыҭара амҩаԥгара аиҿкааразы аҳәынҭқарра иахәҭаз зегь шыҟанаҵаз азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәан. Абжьыҭира алҵшәақәа иаадырԥшит ажәлар аоппозициа аганахьала ирымоу агәрагара зеиԥшроу, иҳәеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иазгәеиҭеит, ииуль 5 рыҽны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра аҩныҵҟа аҩналаразы иҟаз аҽазышәарақәа еиҿызкаази ирылахәызи рганахьала аусҭҵаара шхацыркуа азакәан инақәыршәан. Атәыла ахада иҳәеит, ареспублика аҩныҵҟа аҭагылазаашьа шҭышәынтәалоу, аҳәынҭқарра анапхгара мап шацәырымкуа иҟоу азҵаарақәа рыӡбаразы аоппозициа ахаҭарнакцәа рацәажәара. Не причина для того, чтобы вот так. Шәарҭгьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, аоппозициа ҳара ҳаицәажәара мҩаԥысуеижьҭеи акыр ҵуеит. Шәааи ҳаидтәалап, шәааи ҳаицәажәап. Ани аполитикатә консультативтә ахеилак иҟаҳҵоз рҽалархәра мап ацәыркит. Иахьагьы уажәраанӡагь ҳазлацәажәақәо, шәааи ҭынч ҳтәаны ҳаицәажәап. Иара ахҭысқәа анымҩаԥысуаз амза 5 рзын, зынӡа ицәгьарахоз шәанырба, ара иҟан са сҿы. Иаанаҳкылап абри аҭагылазаашьа ҳәа. Иаанаҳкылеит. Дара ирыбзоураны, ҳарҭ иҳабзоураны рызегь ҳаҷкәынцәа инибабырҵәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Махәҿала аполитика узыӡбаӡом. Хшыҩла иазнеитәуп, иацныҟәатәуп. Сгәы иаанагоит, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха иҟоуп, азакәан ишаҳәо ала ҳақәныҟәар, иара аҭагылазаашьа аԥызҵаз рызегьы ишрыхәҭоу еиԥш аҳәынҭқарра рызныҟәароуп. Уаҳа даҽакала аҭагылазаашьа ҟалаӡом. Иагьа ҟаҳҵаргьы, иагьа ҳургьы, аминистр иоума, даҽаӡә иоума, аҳәынҭқарра алышәарџьбара ҳалагар, изгәамԥхо рацәахо. Есыҽны инеины ашәхымсқәа ирылагылан, ауаа дара-дара иднибарҵәо рҿынархар, аҳәынҭқарра аргылара ҳалымшар ҟалап. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Урыстәыла аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ақәнаҵеит Аԥсни Урыстәылеи еидҵоу рырбџьарҷқәа ргәыԥ аԥҵара. Уи Урыстәыла Ахада идгалоуп аратификациа азуразы Аҳәынҭқарратә Думахь инаишьҭразы. Ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара еидҵоу арбџьармчқәа ргәыԥ аԥҵаразы ашәҟәы напаҵаҩын Москва, ноиабр 21, 2015 шықәса рзы. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба имҩаԥигаз абрифинг аҿы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Москва усутә визитла иҟазаара алҵшәақәа. Аминистр ихадоу акы акәны иԥхьаӡоит Аԥсны аекономика аҿиаразы ҳтәыла ацхыраара азҭо аконсалтингтә хеилак ахаҭарнакцәеи иареи реиԥылара. Уи иалахәын иара убас абизнесуааи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи. Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ҳтәыла аекономика аҿиаразы зегь реиҳа хшыҩзышьҭра зҭатәу хырхарҭақәаны ишыҟоу атуризми ақыҭанхамҩеи аԥсыӡ ааглыхреи. Аиԥылараҿы иазааҭгылан урҭ ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Иара уи адагьы Москва имҩаԥысуаз аиԥылараҿы иалацәажәон аурыс банкқәа рыла акредит программа аҿиара. Аекономика аминистр иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәсаз проектқәак афинанстә цхыраара шрыҭаху. Иаарласны Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп аконсалтингтә хеилак ахаҭарнакцәа злахәхо аиԥш зеиԥшу аиԥылара. Тҟәарчал ақалақь амҩадуқәа руак Владислав Арӡынба ихьӡ ахуп. Уи аиҭашьақәыргылараз ишьҭыхыз апроект аимак-аиҿак ахылҿиааит. Хаҭала амҩаду аҿы игылоу кыр зхыҵуа аҵлақәа амшцәгьақәа раан ауааԥсыра ааха рызҭоз рықәгара азҵаара. Аҵлақәа рдацқәа адәы иқәуп, уи акаҭран ақәырҭәареи абырӡурқәа рышьҭаҵареи аан аԥырхага ҟарҵоит. Аҵыхәтәантәи амшцәгьаан 12 ҵла аҩнқәа ирықәҳаит. Уи ала ауааԥсыра ааха рынаҭеит. Ари аҭагылазаашьа азы ргәаанагара рҳәахьеит аԥсабареи аекологиеи рыхьчаразы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәа. Ари азҵаара ӡбашьас иамоу аилкааразы ҳара ҳлыҿцәажәеит Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа. Шықәсыбжак еиҳаны иҵуеит абри амҩа абыржә ҳахьгылоу аиҭашьақәыргылара ҳгәы иҭоуижьҭеи. Аимак-аиҿакқәа иҟоу ирыхҟьаны, ишыжәбо еиԥш, абри аҭагылазаашьаҿы ҳааины ҳаҟоуп. Ааигәа иасыз аԥшатлакә иахҟьаны икаҳаит абарҭ аҵлақәа. Ҳәарада, уажәы аекологцәа ирҳәоит, аҵлақәа рдацқәа ршьапқәа ԥырҟеит, уи азыҳәаноуп изкаҳаз ҳәа. Ҳара аханатәгьы абри аулица, амҩа аиҭашьақәыргылара ҳнапы алаҳкырц анаҳаӡба, иааҳаԥхьеит аргылаҩцәа, иааҳаԥхьеит афымцамчы аусзуҩцәа, избанзар, ҳара араҟа иҳаргыларц ҳҭахуп алашарбагақәа, араҟа ишьҭаҳҵарц ҳҭахуп иҿыцу аплитақәа атротуарқәа рҿы. Убри азыҳәаны шәара ижәбоит, даҽазныкгьы идшәырбар сҭахуп, абарҭ аҵлақәа рдацқәа адәы иқәуп, акаҭран шьҭырхит. Акаҭран шьҭыхны иахьыҟоу атротуар аҿы адац уаламкьыскәа аплита ақәҵашьа ыҟаӡам. Адацқәа зегьы адәы иқәуп. Ҳара аҳәынҭқарра ахада инаиркны, дара икулакцәа рҟынӡа зехьынџьара ашәҟәқәа ҳаҩхьеит, ирацәаӡаны ашәҟәқәа шьҭоуп. Абри аикулакцәа азин ҳарымҭеит, нас, ишыжәдыруа, аҵлақәа рыԥҟара азыҳәан, аха адац ҳаламкьысыр ауам анаҩс иҟало азыҳәаны абри ахара здылода ҳәа. Ахара ҳадума? Сара, иарбан апрокуратуроума, аӡбарҭаҿума, зехьынџьара аҭак ҟасҵартә еиԥш исымоуп ақьаадқәа. Ҳәарада, акабель анышьҭарҵоз адац иалакьысит, мап ҳәа уи сара ҳәашьа сымаӡам, иаламкьысыр ауӡомызт. Уажәы аргылаҩцәа аусура ианалаго, иара аплитақәа анықәырҵо, акатран ықәрымхар ада ԥсыхәа ыҟаӡам, избанзар иҭаҟәаҭаҿан иҟоуп, уагьы адац иаламкьысыр ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Нас, ҳәарада, аҵла, адац уаналакьыс, аҵла каҳауеит, ма иҩуеит, ма икаҳауеит. Убри аҟынтәи сара аикулакцәа рахь даҽазныкгьы аҳәара ҟасҵоит, азин ҳарҭарц. Иҳарҭаргьы, иҳарымҭаргьы, ҳара ари аҵлақәа ааныжьшьа ҳамаӡам, избанзар ауаа ашәарҭара иҭанаргылоуп. 77 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы, аџьа аветеран Зосим Аркади-иԥа Камлиа. Ақыҭанхамҩатә институт даналга инаркны 50 шықәса инареиҳаны аус иуан иқыҭа гәакьаҿ. 27 шықәса инеиԥынкыланы зны ақыҭсовет ахантәаҩыс, нас ақыҭа ахадас дыҟан. Лыӡшәа бзиалатәи анхамҩатәи ауаажәларратәи усуразы ианашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рацәаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Инысҵаз аҟара ҩба гәабзиарала, бзиала ишәԥыло абас анцәа иҟаиҵааит. Ҳауаажәлар шрыкәыхшоуп, амчымхақәа рыҟан, аха иахьа ҳацәгьаӡам, ҳабзианы ҳаауеит, ҳаиҳабыра бзианы иҟоуп, рызегь аԥсуаауп ихагылоу. Амаҵура рыуаажәлар ирылшо зегьы аҟаҵара рылшо абас анцәа иҟаҵа, иҭабуп. Урыстәыла иҟанаҵо асоциалтә-економикатә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны мчыбжьқәак раԥхьа Аԥсныҟа иааган анаркозтә аппаратқәа 10. Арҭ амедицинатә мыругақәа рызшан ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа. Анаркозтә аппарат амедицинаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам акоуп. Иара аҭахуп аԥҟарақәа рымҩаԥгараан, ауаҩы иԥсы аиқәырхаразы. Анаркозтә мыругақәа хәба ареспубликатә хәышәтәырҭа иарҭеит, хԥа Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭахь ирышьҭит. Акака аппарат рыҭахоит онкологиатәи атуберкулиозтәи диспансерқәа. Уажәы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы дара аус рылауразы рышьақәыргылара иаҿуп, агәаҭаратә ԥышәарақәа ианырхрыжьлак, анаҩс ахархәарахь ирырҭоит. В нашей практике реанимационно-анестезиологическая — это основной инструмент, дыхательная аппаратура. Она крайне важно необходима. До этого момента были аппараты советского ещё производства. Они устарели морально, на них очень было трудно работать. Вот и появились более современного типа аппараты. Аҟәа ақалақь 2500 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҳаҭыраз Аԥсныҟа ааԥхьара иман Сербиатәи Ареспублика аҟынтә аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Душко Вукотич. Иара раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭааит, иибаз иаҳаз зегьы гәахәара дула идикылеит. Иҳәеит Сербиатәи Ареспубликеи Аԥсни еицырзеиԥшу аҭоурых шрымоу, ажәларқәа доуҳала ишеизааигәоу. Аиааира ахылҵшьҭра ҳәа захьӡу 27 ҳәынҭқарра еидызкыло жәларбжьаратәи ахеидкыла Аԥсны ахаҭарнакцәагьы алахәуп. Убра ихацыркын аԥсуаа хылҵшьҭрақәеи ҳареи ҳаиҩызара ҳәа азгәеиҭеит Вукотич. Ваш народ и мой народ в Республике Сербский, Республике Сербия, откуда я пришёл, здесь много похожи по менталитету, похожи и физически, и психически, много-много мы похожи друг другу. Я пришёл здесь по поводу вашего юбилея, вашего города Сухумия. Между сербами и абхазами дистанция километрская огромная, но нет дистанции у менталитету, у судьбы. Нет дистанции у судьбы, потому что, к сожалению, судьба маленьких народов и маленьких государства очень, очень тяжёлая судьба, но нам нужно работать, что никогда не повторила война ни одной точке мира. Иара театрализованное представление иҟаз, астадион аҿы ирбаз ҳҭоурых 2500 шықәса абарҭ театрла еиқәыршәаны иҟаз, убригьы оумашәа ирбеит. Аҳәынҭқар дуқәа Шәа шәеиҳа шәынтәи иаҳаугьы абри иуа аизакра рымамзар ҟалап ҳәа абас ргәы иаахәаны иҟоуп. Рпрезидент ҳидикылахьеит. Абра даарны дыҟан абыржәы иҳаҩсыз амзаҿы, амзазы, аха убра мзызқәак ҟалан, урҭгьы русқәа, нас, ани Европа агәҭаны иҟоуп, дара НАТО иалалар рҭахӡам, егьырҭ мчыла абас еибарххо иқәуп азы, уажә убри ахҟьаны дзымааӡеит. Абыржәы ҩымз рышьҭахь ажәа ҳаиҭт еиҭа, убра сҟалоит Аԥсны, ҳаибабоит, нас аҳәынҭқаррақәа рыбжьарагьы ашәҟәқәа ҳабжьаҳҵоит, аиҩызара ҳабжьаҳҵоит ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра азгәаҭара иазкыз аныҳәақәа хыркәшан аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Араҟа ацхыраагӡатә школ аҿы еиҿкаау атеатралтә студиа «Арлекинои» ахәыҷтәы хореографиатә гәыԥқәеи алархәны имҩаԥган ақалақь ахәыҷқәа рзы захьӡыз ақәыргыламҭа дырбара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәыҷқәа рзы аныҳәа аиҿкаара аԥшьыргеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа. Анаҩс ақалақь ахадара адгылара рырҭеит. Ақалақь ахәыҷқәа рзы ҳәа хьӡыс измаз атеатралтә қәыргыламҭа аздырхиеит Аҟәа ақалақь ацхыраагӡатә школ аҿы еиҿкаау ахәыҷқәа рыстудиа «Арлекино» алахәылацәа. Аныҳәа рхы аладырхәит 100-к инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Ақәыргыламҭа хықәкыс иаман ақалақь аҭоурых аарԥшра. Ҳгәы иаанагоит ахәыҷқәа уи рылдыршеит ҳәа азгәарҭон аиҿкааҩцәа. Мызкы инеиҳаны аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Ҳәарада, ахәыҷқәа ирыдаҳныҳәаларц ҳҭахуп. Ари аныҳәа ду ахәыҷқәа рыдагьы, адуцәагьы ҳәарада, аха ҳара ҳахәыҷқәа аус рыдаҳулоит. Аҭынчра зегь раԥхьа иргыланы, аԥеиԥш лаша. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәоит, аҳҭнықалақь 2500 шықәса ахыҵра раԥхьаӡа акәны ишазгәарҭо. Ҩымш ирылагӡан иҟаҵаз маҷмызт, аха ахәыҷқәа рзы хазы ныҳәак аиҿкаара ихәҭаны иазаҳаԥхьаӡеит. Уи адагьы, ари ақәыргыламҭа ахәыҷқәа рзы ихшыҩрҵагоуп, рхазы иалыркаауа маҷым, лҳәоит уи. Аспектакль аҵакгьы бзиоуп, иара ари арыцхә иаанарԥшуа ашықәсқәа зегьы абра ишахәҭоу еиԥш иддырбахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа иҟарҵо усгьы еснагь ҳара ҳзын зегь раасҭа ихадоуп. Урҭ иахьа ироуа агәахәара, иахьа ироуа адырра, аԥхьаҟагьы, ишԥасҳәари, рықалақь абзиабара еиҳагьы иднаркып. Ахәыҷқәа рықалақь ҳәа хьӡыс измаз ақәыргыламҭа сааҭк инарзынаԥшуа ицон. Уи аамҭа иалагӡан араҟа еиҭаҳәан ақалақь аҭоурых, иқәыргылан аԥсуа кәашарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵит апоет Владимир Занҭариа ишәҟәы ҿыц «Бзанҵы». Уи еиднакылоит ауаҩытәыҩсеи аамҭеи аԥсабареи реизыҟазаашьа философиатә ҟазшьала иаазырԥшуа алирикатә рҿиамҭа ҿыцқәа. Владимир Занҭариа авторс дрымоуп 10 инареиҳаны апоезиатә ҭыжьымҭақәа. Иара убас аԥсуа литература аҿиара атенденциақәа ирызку ашәҟәқәа, аессеқәа, аочеркқәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 20-21, ҽынла 24-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.